Sunod. Hu! U! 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 Abakada ega ha ila mana nga o para sa ta. U. Hu. Sunod. Huron. Hor. Letrang? Sa. Letrang sa? Letrang R. Abakada ega ha ila mana nga par. Pagka nagbibingo. Letrang ra. Hurr, tapos sunod. Oh, oh, oh. Hurra. Ha. Oh, huron. Oh, ah, ah, ah. Letrang O. Diri ah, ha? Letrang U. Oh, diri U. O. Huron. Huron. Letrang Na. Na. Abakada ega ha la ila ma. Huron. Upat an kaliding, amo to. Sige, Chan, amo na. Pakibasa daw, Clarence. Basaha daw. Anong kabasa ito? Huron. Very good. Anong kabasa? Very good. Anong makikita huron? Sige daw, Chan. Ikaw naman pag, kuan, ikaw naman tigo. An makikita huron? Ikaw naman tigo. Mga damo nga? Ikaw naman tigo. Damo nga lubi, damo nga Puno. Puno ngan lubi. O, may dagay, maghimo kita hin lubi. Lubi. Sunod, damo an mga? Ikaw naman tigo. Anong tawag ito? May-ada ito hira hagdan nga balay. Tas may-ada tiil-tiil. May-ada pa gud suyab. Mga ba, ano nga klaseng balay? Diri man semento. An kasagaran nga makikita didto, anong klase nga balay? Mga Ha? Dugnit. Diri. Dugnit nga balay. Mga ba, sugad hini, anong tawag hini nga kahimo? Semento ba ini? Ano ini hiya? Kahoy. Bahay? Kubo. Bahay kubo. Ano makikita didto? Mga Puno. Mga puno, tapos mga Bahay kubo. Usahay, may-ada didto mga, ano ini nga hayop? Karabaw. Karabaw. Tapos usahay, damo didto an tinatawag nga kuan. Ano ito hiya nga hayop? Unggoy? Ido. Ido. Aw, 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 aw. Damo hin ido. Tapos usahay, damo liwat an tinatawag nga Uyagan. Uyagan. Misay, misay. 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 Tapos, didto may-ada makikita nga mga, ano ito hiya? Ano ito hiya? Di nga, dida ito nalunay an karabaw. Lunayan. Lunayan. Ini, ano ini, ano ni, ano ini hiya nga lugar makikita didto huron? Usahay may-ada nadalagan ini nga tubig. Tas may mga bato-bato, bato-bato. Salog. Ano ngaran? Salog. Salog. Tapos, usahay, an aton gindrawing kanina, may-ada nahuhulog nga tubig. Tas usahay, naambak kita dida. Anong tawag hito? Kahoy. Kahoy. Waterfalls. Waterfalls, nahuhulog an tubig. Sige, anon makikita huron? Kahoy. Mga kahoy, mga puno, tapos ano pa? Bahay. Bahay. Nga ano? Kubo. Bahay kubo. Ano pa? Kubo. Oh. Ano ito? Karabaw. Karabaw. Adi, ano pa? Ido. Tapos? Misay. Misay. Tapos? Ano pa ini? Anong tawag ini? Lunayan. Lunayan hin tawo? Diri. Karabaw. Karabaw. Tas ano pa makikita didto? Halaba ini nga tubig nga nadalagan, may mga bato. Salog. Salog. Ano pa ini? An tawag hito ha English, an naambak nga tubig? Waterfall. Amo na. Ano ngaran? Water? Waterfall? Waterfalls. Siring, water, dungan kita. Water, one, two, three, go. Waterfalls. Otro pa? Waterfalls. Usa pa, last? Water. Yan, sige. Ano ngaran han lugar? Ano ngaran han lugar? An makikita ini nga mga butang, diin, ano ngaran han lugar? An ginsurat niyo? Ho? Huron. Ano ngaran? Ano ngaran han lugar? Huron. Huron. Dungan kita, one, two, three, go. Huron. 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 Anong ngaran han lugar nga tipaigbaw han bukid? Anong tawag hito didto? Sagka. Sagka? Sagkahan. I. Igbaw. Diri, an kanina? I. Ra. Ano? I. Ano ngaran? Ira. An damong katubigan, an tawag? An lugar nga damong tubig? La? Ano ngaran? Lawod. An damo an building, damo an tindahan, damo an auto, damo an tai, o damo an kuan. Kuan. Anong tawag an lugar? Anong ngaran han lugar? Sa? Sagkahan. Damo an tai, ano ngaran? Sagkahan. Anong ngaran han lugar kun diin makikita ini? May mga puno, may salog, may bahay kubo, may karabaw, may lunayan, may misay, may ido, may waterfalls. An ngaran? Waterfalls. An ngaran han lugar? Hu? Hu? Huron. Sige, yana.